Ихыркәшоуп амчыбжь иааитәамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, аха ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа ихадароуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аӡынтәи аамҭазы абылра аҽацәыхьчаразы иҟаҵатәу, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылара алҵшәақәа. Аԥсны аҳәаашәыра аиагараан ауааԥсыра ирԥыло ауадаҩрақәа ртәы уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апресс-конференциа мҩаԥигеит. Ҩ-сааҭк ирылагӡаны аҳәынҭқарра ахада ажурналистцәа ирҭоз азҵаарақәа инеиҵыхны рҭак ҟаиҵеит. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини иареи реиԥылара, Аԥсны атәылахьчара аминистрра арӷәӷәаразы иалагало аиҭакрақәа, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аусура аԥсахрақәа ралагалара, Егрытәи аҳәаа арӷәӷәара, афымца амч амаинингқәа, Бабышьаратәи аҳаирбаӷәазеи рызҵаара уҳәа ирацәан Владимир Путини Аслан Бжьаниеи реиԥылараҿы излацәажәаз. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа еиҩнашо ашьха қыҭа Аибга еимаздо Ԥсоутәи аӡиас Шәачатәи амчрақәа рхарџьала иахҵаз ацҳа азҵаарагьы шьҭыхын аиԥылараҿы. Урыстәыла адгьыл ҵакырақәа зымхо иҟаӡам, ҳадгьылқәа аӡәгьы итәитәырц дашьҭам, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Убри аан иазгәеиҭеит, аӡиас Ԥсоу ихҵоу ацҳа аусура ахылаԥшра аҭаразы аԥсуа аганахьала агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ шеиҿкаахо. Ҳәара аҭахума, ари аиқәшәара амҩаԥгаразы, аиҿкааразы ԥыҭк аамҭа аҭахын. Уажәраанӡагьы ҟалар ауан ари аиқәшәара, аха ҳазҭагылоу аамҭа абри акоронавирус иҟоу апандемиа иаҳԥырхагахеит. Нас ҳҽазыҟаҳҵаноуп, усоуп ҳшеиқәшәаз. Ҳаналага инаркны иаразнак ацәажәара маншәалахеит. Ауаҩы ԥсы шидикылаз, еибаҳҳәоз, уи зегь даара иманшәалан, уи зегь даара ибзиан. Сара ус сарҳәон, аиқәшәара абриза еиҳарак сааҭк рҟынӡа ҳәоуп ишымҩаԥысуа. Саргьы ус сҽазыҟасҵеит, азҵаарақәа зегь сааҭк рыҩнуҵҟала срылацәажәарц ҳәа. Аха ҳаиқәшәара даара сааҭк иахыԥеит, ҩбагьы иахыԥеит. Хԥа ҟаларцгьы иагьагымхеит, убри аҟынтәи смыццакӡакәа исҭахыз зегь сҳәартә аҭагылазаашьа сыман, аҳәарадагьы ҳалацәажәартә, иҳаӡбартә, ҳазхәыцыртә, убыс азнеишьа бзиан. Ҳанеиԥырҵуаз сара сгәалаҟазаара даара ибзиан, избан акәзар, азҵаарақәа сара ишьҭысхыз ашәҟәқәа сыман снеит, аҳәарақәа исымаз, апроблемақәа ишьҭысхуаз, убарҭ ашәҟәқәа зегьы дырхаҵгылеит, рызегь рҿы инапынҵа ыҟоуп, изызкыз амаҵурақәа сара сыштәаз реиҳабацәа дырзасит, жәалагьы анапынҵа риҭеит. Убри аҟынтә сара аиқәшәара иҳамаз даара сгәыӷуеит, алҵшәа бзиа аиоуроуп ҳәа. Иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, даара ҳаԥхьаҟа иҳахәо аусқәа ҳаӡбартә аҭагылазаашьа ыҟоушәа убыс збоит. Абҵарамза инаркны Аԥсны иалагоит амандаринатә сезон, аха сынтәа аусҭгалацәеи анхацәеи ауадаҩрақәа рызцәырҵит уи аҳәаа аиагараан. Ҽнак азы бжьаратәла аҳәаа иахыҵуеит 30 машьына аԥсуа қыҭанхамҩа аалыҵ зқәу, аха урҭ аҳәаа ахыгараан ирызцәырҵуеит ауадаҩрақәа. Ирлас агәаҭарақәа анымҩаԥырымгалак, ацитрустә шәырқәа аԥхасҭахара иалагоит. Уи ауаажәлар рыбжьара акыр ацәажәарақәа хылҿиааит. Аиҳараҩык агәра ганы иҟоуп Шәачатәи аҳазалхратә еилакаҿы иҟалаз аиҭакрақәа ишырбзоуроу. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аӡәы шаҟа кьыла аиагаразы азин имоу, иарбан қьаадқәоу еиқәыршәатәу, уи азҵаара аӡбараҿы атәыла анапхгара шьаҿақәас иҟанаҵо уҳәа ртәы дазааҭгылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ишаҳдыруа еиԥш, уажәрааны аҳәааҿ, Ԥсоу аӡиас ахықәан аҳәааҿ Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара еснагь нас абри асезон, амандарина асезон ыҟоуп, аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Зны еицәоуп, зны еиӷьуп, уи зыхҟьо нас аҽаҩра анбзиоу, ианырацәоу иаҳа иуадаҩуп аиагара. Аха ари аҩыза аус нас асезон ҟалаанӡа аамҭа шыбжьаз аиԥыларақәа ҟаҳҵахьан, нас абри аҳәааҿы ҳганахьала ԥсыхәа ахьынӡамоу армиара имариахарц, нас иҟан аблокқәа иаҳара ирмаҷны, агәаҭарақәагьы ықәицо абри аҟынтәи, нас Аԥсны иара ара аҳәынҭқарра Аҟәа ақалақь аҿы, Гәылрыԥшь, иара уа аҳәааҿ иазыԥҵан иҟан аҩыза аҭагылазаашьа, нас ирацәаны изго, амашьына дуқәа изго, ара аидарақәа, ара апломба аарханы, документла еиқәыршәаны, қьаадла еиқәыршәаны, уахь ицаны, уа агәаран ҟамларц азыҳәан абас. Нас уи зегьы ҳаналага, нас иаԥырхагақәаз иаҳа уа аҭыԥ аан ҳаан, игәаҳҭан иаԥыраҳхит, аха сынтәа хәыҷык апроблемақәа ҳауеит Урыстәыла аганахьала. Уагьы аиҭакрақәа аан, нас Шәачатәи ҳазалхратә наплакы, иара наҟ Краснодар аҿацәахь ииаргеит, уахьтәи ҳазалхратә кны иҟарҵеит, Южная таможенная служба ҳәа. Убри ауаа ҿыцқәа рацәахеит, иааиз рацәахеит, дара рзакәанқәа рыла, дара рыԥҟарақәа рыла аларгалеит, егьит, урҭ ихҟьаз рацәоуп. Нас анаҩсангьы иазгәаҭатәуп, аҽаҩра бзиоуп, амашьынақәа рацәоуп, напыла иизго рацәоуп, машьына хәыҷқәа рыла иизго рацәоуп, нас ҽакгьы, нас агәаҭарақәа иаҳа ҽакала иазнеиуа иалагеит, нас Урыстәыла. Уи зыхҟьо аконтрабанда рацәаны ицон, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, абри амандарина анцоз, ма ашәыр анцоз, араса анцоз, нас иалакшәагьы шәа иазгәаҭам, аҭаҭын аума, егьума, ҽакы абас инаркылон. Убри ихырҟьаны дара ишҳарҳәала, нас ҳара аиҿцәажәара ҳамцо, убри аҟынтәи абри ауп изыхҟьо иаҳа иацԥыҳәаны агәаҭарақәа зцо. Уажәы аамҭа убыс аҽаԥсахуеит, мышкы иманшәалоуп, ҩымш-хымш ибзианы ишцо, нас даҽа мзызрак ааҟалоит, нас Урыстәыла аганахьала даҽа, уажәы иацы ишгәарҭаз ала, амашьына ду злагәарҭо атехника, нас мзызк ахьны иаҟан, убри ихырҟьаны 2-3 сааҭ иаанкылан, иара игәазҭоз арентген. Нас убри аҟынтәи, нас, напыла агәаҭара иалагеит, амашьына ду аидара радк ақәхны, ауаҩы дҭалан игәаҭан, абас ирышьҭуан. Убри ихырҟьаны амашьынақәа рацәахеит. Нас убри иахҟьоит иҟоу, нас, агәынамӡарақәагьы, избанзар, ҩымш амашьына аидара ақәҵаны иангыло апроблемақәа зцәырҵуеит, ну, нас архьшәашәага змоу азыҳәан иаҳа имариоуп, аха абра апломба аарханы ирышьҭуеит, уа апломба дара адыдба аӡәгьы аартра азин имаӡам, ибжьысыр ауеит, ани зегьы архьшәашәагақәа рымаӡам, убри нас мыҵмабақәа амоуп иара, нас, амандарина ахьырго. Убри аҟынтәи ԥсыхәа ахьынӡамоу аиҿцәажәара ҳцоит, аха нас изакәану алоуп, уахьынтәи ишаауа изакәаным ҳәагьы ҟарҵаӡом, цас ҳәа аӡәгьы иҟаиҵаӡом, иахьырацәоу, амашьынақәа ахьырацәоу, нас дара хәыҷык аиҭакрақәа ахьрымоу убри хырҟьаны иҟоуп. Даргьы ҳаргьы ҳаиқәшаҳаҭрала, ауаҩы 5-кьылак рҟынӡа зго уи ԥынгыла ҳәагьы имаӡам, нас исумка иҭоуп, џьара идарагьы 5-кьылак нахыс изго, Урыстәыла аганахьала аԥҟара ыҟоуп, адекларациа, хаҭабзиара, нас иахьаарыху ылиҩароуп 25 кьыла аҟынӡа. Аӡәы игар ауеит 25 кьыла, аӡәы ихьӡала. Уи, нас, убри аҟынтәи, нас, уи амашьына хәыҷқәа рыла изго ртәоуп, аидара зго, ахәаахәҭра ҳәа иԥхьаӡаӡам, нас, 25 кьыла ихы азыҳәан џьара иара аӡәы ииҭарц, ҳамҭас ииҭарц игоит азыҳәан, коммерциа ҳәа иахәаԥшӡом, егьырҭ иаҭаху ақьаадқәа аҭахӡам, акызаҵәык иаҭаху карантин абри ишчмазаҩым, убри ала уаҳагьы иаҭахӡам. Урҭ изго, нас, коммерциалагьы ҳәагьы ирыԥхьаӡоит, избанзар, ҳауаажәлар уа ара иаахәан, наҟ изҭиуа ирацәам, апартиақәа ыҟоуп, нас, 200-300 кьыла амашьына хәыҷқәа ирҭаҵаны изго, убарҭ роуп изԥырхагахаз. Уи иаҿуп, убри нас, наплакы иаҿу 25-ҩык, 30-ҩык раҟароуп, есымша, нас, Аԥсны аганахьала иаахәан, убыс ихыганы изҭиуа. Урҭ ртәгьы, нас, агәаран ззыҟалоз уаанӡа уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, 200 кьыла згозгьы қьаад кылиҩаауан акы аҟны ианырҵон, 200 кьыла игоит ҳәа, нас аурысцәа уахь гарала ирышьҭуан. Уажәы 25 кьыла иаҳамкәа ҳәа анаҟарҵа, 25 кьыла, 100 кьылак игозар, ақьаадқәа ԥшьба лҩаатәуп, адекларациа, нас, акарантин иахәҭоу. Убри аҟынтәи ҳара, нас, иҟалаз ангәаҳҭа, ҵара ҳҭаз ала, хәҩык дыртәеит, аӡәы дахьтәаз аҭыԥан компиутерк ргылан, хәҩык ауаа дыртәеит, нас, илызҩаауа. Убри аҟынтәи агәаран уи ала иҟамлаӡеит, нас, иаҳа иманшәалахар, изыманшәалахеит, уи апроблема ӡбахеит. Нас, акызаҵәык, нас, аӡәы 200 кьыла зго ԥшь-паспортк иман днеироуп, ԥшьҩык рыхьӡала илыҩҩаароуп, апассажирцәа ыҟоушәа, егьиушәа, аха нас уи ишзакәану ицоит, уи иаԥырхагоу ҳәагьы ыҟаӡам, уи арманшәалоит, аха урҭ маҷуп иаҳа. Уажәы ирацәахаз, идәықәлаз амашьына дуқәа роуп. Убарҭ амашьына дуқәа, нас амашьына ду 30 метра иҟоуп, иахьа уажәы сааҭк аԥхьа 75 машьына гылан Урыстәыла аганахьала. Ҳа ҳахь ашәҟәқәа еиқәыршәоуп, аидарақәа зқәу зегьы апломба аарханы ақьаадқәа зегьы рыцын, Урыстәылагьы, Аԥсынтәылагьы иҭаху ақьаадқәа зегьы рыцын, инеит, урҭ ирышьҭит, аха уахь абри агәаҭара азыҳәан, иара иахәҭоу ада уаҳагьы ишҭам гәарҭарц азыҳәан, абри аамҭа гоит, нас, иахьгәарҭо. Абри убыс ҳзеиҭарҳәеит, нас, уигьы уажәы атехника, уагьы группак ааит, антикоррупциагьы ҳәа, убра Урыстәылагьы ҳәаақәак, дара рԥҟарақәак рымоуп, нас. цас ҳәа аӡәгьы егьҟаиҵом, уи нас иҟоу аԥҟарақәа роуп, хәыҷык еиԥырхагазаргьы, нас ишьақәгылоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахьҭақәа шыҟалаз рхыԥхьаӡара иацлеит абылрақәа. Ари амзаз мацара амцаркрақәа 15 ҟалеит. Аӡынтәи абылрақәа реиҳарак абзазара иадҳәалоуп. Афымца цәаҳәақәа ахьыуашәшәыроу адагьы, арԥхагақәа ииашамкәан рхархәареи ауааԥсыра ашәарҭадаратә ԥҟарақәа хырҩа ахьарҭои ирыхҟьоит. Ари ҳазҿу аамҭазы абылра аҽацәыхьчаратә усбарҭақәа агәҽанызаара рымоуп. Амцаркра шыҟалаз атәы аҷаԥшьаҩ адырра аныҟаиҵалак, аамҭа мырӡкәа идәықәлатәуп. Служба спасения, город Сухум. Всё, приняла. Абылра шыҟалаз ала адҵа шроуз Аҟәа абылра цәыхьчаратә аиқәырхаратә гәыԥ дәықәлоит амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь. Аӡынтәи аамҭазы ауааԥсыра еиуеиԥшым афымцатә рԥхагақәа рхархәара иалагоит. Урҭ амашәыр рхылымҿиаарц азы рхархәаразы иҷыдоу аԥҟарақәа ирықәныҟәалатәуп. Еиуеиԥшым обиектқәа, адәқьанқәа, ахәаахәҭратә ҩнқәа, ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа абылратә шәарҭадаратә система шеиҿкаау хылаԥшра азыруеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу абылрацәыхьчаратә хылаԥшра аспециалистцәа. Аилагарақәа ахьыҟоу аҭыԥқәа ыҟазар аспециалистцәа аԥшәмацәа ирабжьыргоит абылрацәыхьчаразы изықәныҟәатәу аԥҟаррақәа. Аилагарақәа змам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ирымоуп зегьы, ихәыҷума, идуума, аилагарақәа ыҟоуп. Аилагарақәа ажәала ираҳҳәоит, мамзар еиҳау аилагарақәа аазар административтә практика ҳхы иаҳархәоит, уажәы ҳәарада, апредписаниақәа рзаанҳажьуеит, аамҭа ҳҭоит, аҿҳәара ҳҭоит. Аамҭа анааилак, даҽазнык ҳнеины аконтрольтә гәаҭара ҟаҳҵоит. Ауааԥсыра рацәа зҭаауа обиектқәа рҟны абылрацәыхьчаратә система ишахәҭоу еиҿкаазароуп. Аԥҟаррақәа инарықәыршәаны иҟазар ахәҭоуп амцарцәагатә маругақәа, иқәгылазароуп абылра шыҟалаз атәы зҳәо ардырга. Апожарная сигнализациа ҳәа иҟоуп, аԥҟара анануп, уи амамзар ауӡом, аха убри хәыҷык финанстә алагалақәа ирацәаны иаҭахуп азыҳәан излымшо ыҟоуп. Аиаша азыҳәан, иара ахыбра аартны аус ауруазар, иаҭахуп, ҳаргьы ирзанаҳҵоит, ҳнапы аҵаҩра ақьаадқәа, асправкақәа анырҭаху, уи ада ҳара ҳнапы аҵаҳаҩӡом, азин раҳҭаӡом. Ҳнапы зҵаҩым ақьаад рымаӡамкәангьы иаазыртқәоугьы ыҟоуп. Аиаша азыҳәан, иахьа ҳнапы ахьаным ақьаад хыбрақәа змам иҟоуп. Избанзар, ҳара аҭакԥхықәра ҳхахьы иаҳзыгаӡом, ҳнапы аҵаҩны ираҳҭар, аамышьҭахь иакәым ак ҟалар, уи ҳара иаҳхароуп ҳәа ԥхьаӡоуп, уи мап ацәаҳкӡом, усоуп егьшыҟоу азыҳәан, ус, уи адагьы аус зуқәоу ауп. Аха агәаҭарақәа аамҭа анааиуа игәаҳамҭар ауӡом, игәаҳҭоит, ирзанаҳҵоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы абылрацәыхьчаратә хылаԥшра ргәаҭаратә усурақәа аанкылоуп. Убри азы ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟарҵоит иаадырԥшырц агәаҽанызаара. Ҭагылазаашьа шыҟоу уажәы атәылауаа зегьы ирдыруеит, иаҳдыруа усоуп. Обиектқәа ҳазхәаԥшуа, ауаа ахьааҭаауа, уажәы имаҷны агәаҭарақәа мҩаԥысуеит, избан акәзар, абри акарантин иахҟьаны аныҟәарақәа рмаҷит, аха ари аҩыза аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ажәлар рахь схы нарханы, иалкаан игәарҭаратәы, рнапы ыҵан иҟоу обиектқәа, ахархәара ззыруа афымцамч техника, убри зегьы ианаамҭоу атехника ишаҳәо ала рхы иадырхәаларатәы. Амашәыр иақәшәаз ауааԥсыра ари аусбарҭахь ауп иаразнак ацхыраара иахьаҳәо. Дара уи еснагь иазыхиоуп. Еилыркаауеит ауаҩытәыҩса ишәарҭадара рнапы ишану. Убри аан иазгәаҭатәуп дара рыԥсҭазаара ашәарҭара иазымхәыцкәа арыцҳара иақәшәаз дшеиқәдырхо. Акызаҵәык ихадоу ауааԥсыреи дареи реилибакаара ауп. Асмаҭ Гәниа, Алик Агәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Есышықәса аенергетикцәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәеи амашәыр ҟамларц азы амассаинформациатә хархәагақәа рыла ауааԥсыра ирыларҳәоит абылра аҽацәыхьчаразы изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Убасгьы ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы аинспекциақәа мҩаԥыргоит. Русура шышьақәгылоу атәы ҳзеиҭеиҳәеит Аҟәа ақалақьи араиони рыхьчаразы абылра аҽацәыхьчаратә аиқәырхаратә ҟәша аиҳабы Ҭемыр Кәыҵниа. Изыхҟьои аӡынтәи аамҭазы ирацәахо абылрақәа? Иашоуп азҵаара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса аӡынра ахьшәашәара анаалакы, амцакрақәа еиҳа хәыҷык ирацәахоит. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны амца аҽарԥхагас ажәлар ирымоу афымца цәаҳәақәа ҿакны арыԥхагақәа роуп. Убри иахҟьаны ианыҟало ыҟоуп, ирацәоуп амцакрақәа, ацәаҳәақәа ахьырмыԥсахыц, иара убасгьы иахьахыламыԥшуа, мамзаргьы џьара акы аҿакны, аԥечка аҿакны идәылҵны ианцо ахылаԥшра анарымҭалак, убри амцакра ахылҿиаауеит. Аплан инақәыршәаны еиуеиԥшым обиектқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыжәгома? Ҳара ҳаҭаауеит адәқьанқәа роума, аԥсшьарҭа ҩнқәа роума, есышықәса еиԥш агәаҭарақәа мҩаԥаагоит, адырра раҳҭоит, игәаҳҭоит, ирыгу, ирыбзоу, убысҟаны убра ианҵаны ираҳҭоит, убри ацәаҳәа ԥсахтәызар, ишыԥсахтәу, мамзаргьы иҟоуп иара ииашамкәа абри ацәаҳәақәа мҩаԥызго ианаарҵо, убри зегьы ианҵаны ианраҳҭалак, иҟазҵо доуп, иҟазымҵо доуп. Иҟазымҵогьы ахара аԥса иақәҳаҩуеит. Уажәы хәыҷык астатистика ҳалацәажәап, сынтәеи ҵыԥхи еиҿырԥшны иаҳгозар, иаҳа ирацәахама абылрақәа? Амцакрақәа иара убыс иаауп, аԥхынгьы амцакрақәа ауп, уажәы аӡын мацара акәӡам, аԥхынгьы ирацәоуп, избанзар абнақәа амца ркуеит, ауаа рыԥсы ршьоит, амца мырцәаӡакәа ианаҵҵуа ыҟоуп, убри иахҟьаны амцакрақәа рацәоуп, мамзаргьы ашәарыцацәа ныҟәо аҭаҭын иаханы икажьны абӷьыжәраҿы амца накуа, нас ҵыԥх ижәдыруазар акәхарын, амцакра ӷәӷәақәа аҟан ҳашьхақәа рҿы. Урыстәылантәи ҳара ҳминистрра аҳәара иҟарҵаз ала, ҳаирплан ааны амцақәа арцәон. Убысҟан даара аҭагылазаашьа бааԥсын. Сынтәа макьана абнақәа иахьакқәаз ыҟоуп, аха уиаҟара иаҳа имаҷуп. Абас, есышықәса еиԥш ҳаргьы, нас, адырра раҳҭоит араионқәа рҿы, ҳара ҳақалақь аҿы, ҳақыҭақәа рхадацәеи ҳареи аҭелқәа мҩаԥаҳгеит, амцакра ану адырра ҳарҭоит, иаарласны ианҳарцәалак иаҳа ҳарманшәалоит, ирласны адырра анҳаулак. Ари ашықәс 10 мзы ирылагӡаны 263 амцакра ҟалахьеит. Уи нас афымца цәаҳәақәа ирыхҟьаны 64 мцакра ахылҿиааит афымца иахҟьаны. Ҵыԥх сынтәа еиҿурԥшуазар, сынтәа иаҳа ирацәоуп, макьана иузҳәаӡом, аха абри ҳазҭалаз ноиабр амзазы 14 мцакра ҟалахьеит, 14 рҟынтә 10 афымца иахҟьеит. Уи нас, уи зегьы аанагӡом, 14 ҩны блит ҳәа. Уи нас аҩнеихагылақәа рҿы, аподъезд аҿы ашьшьитқәа амца ркуеит, афымца цәаҳәақәа амца ркуеит. Адырра ҳауеит, иахьҳауоуп, иахьзамысуоуп, дасу иара дара иандырцәоуп. Иара убасгьы нас, ажәы нас ижәдыруеит иҟоу аҭагылазаашьа, афымца проблема, уи нас иаҳа издыруа егьырҭ аструктурақәа ыҟоуп, аха афымца 2-2 сааҭ иандырцәо, аӡәы ителевизор аҿихӡом, ма ихолодильник архьшәашәага убырҭ аҿихӡом, арԥхага аҿихӡом, убысҟан афымца анааиуа, убри иахҟьаны амцакра ҟалар ауеит. Убри азыҳәан ажәлар рахь, ҳақалақь иқәынхо иара усгьы убас аҳәара ҟаҳҵоит, амца, алашара андырцәалакы, иаҿырхларц зегьы, асвет ааиаанӡа. Убри иахҟьаны иахьыҟало аҭагылазаашьа амцакрақәа ҟалахьеит. Абылрацәыхьчаратә ԥҟарақәа рдыруазароуп ахәыҷқәагьы, абылрацәыхьчаратә аԥҟарақәа ирызку аурокқәа мҩаԥыжәгома ашколқәа рҿы? Иашоуп, ауаҩы, нас, ихымҩаԥгашьа амцакра анаалак, рхымҩаԥгашьа иақәымшәо ыҟоуп, убри азыҳәан ҳара есышықәса ашколқәа ҳарҭаауеит, ҳара Аҟәа ақалақь аҿы ахәыҷқәа ирзымҩаԥаагоит аурокқәа, амцакра анаалалак, иахьастәу, рхы шымҩаԥгаша, насгьы амцакра анаалак, амца арцәыҩцәа ианаслак, амашьына анааиуа ишырԥылаша, убри зегьы рзеиҭаҳҳәоит, ахәыҷқәа даара агәахәарыла ирыдыркылоит, убри мҩаԥаагалоит. Иааигәахоит ашықәс ҿыц азтәи аныҳәақәа, урҭ рымҩаԥысраан иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу ашәарҭадара азыҳәан? Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ашықәс ҿыц анааигәахо ҳара ажәы ҳалагоит агәаҭарақәа, аха сынтәа иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны амероприатиақәа имҩаԥырго иаҳа имаҷхоит. Убри азыҳәан иахьымҩаԥырго ҳара ҳарҭаауеит, уа ираҳҭоит ианҵаны рхы шымҩаԥыргаша. Насгьы иара аџьармыкьаҿы ауаа, ажәлар иаҳа ирацәоуп, убраагьы нас арҭҟәацгақәа ашықәсаан ҿыц аҿы ахәыҷқәа рзыҳәа иԥыржәо, убригьы нас амашәырқәа ахьаҟалаз ыҟоуп, ҵыԥх хцәаи ахәыҷи инапы аԥырхага анаҭеит, убырҭ нас ирзеиҭаҳҳәоит изҭиуа, иахьынтәиаарго, ишырҭиуа, иахьырҭиуа аҭыԥқәа, ақалақь аҿы аџьармыкьа аиҳабыреи ҳареи ҳаилацәажәоит, иара убас уа дгыланы иахьахәҭалак ирымҭиларц адырра раҳҭоит. Насгьы ашықәс ҿыц аҿы нас аԥсаҵла андыргылалак, убригьы ахылаԥшра аҭатәуп, убригьы нас усҟан ирыдаҳҵоит, ираҳҳәоит. Шәнапы злаку аус аҿы иаҭахны иҟоуп атехника, иара убас аусзуҩцәа. Уи аганахьала шәҭагылазаашьа зеиԥшроу шәеизибархома? Насгьы аспециалистцәа абазыҟашәҵо? Ҳара нас атехника аганахьала хар ҳамаӡам, ибзианы ҳаибыҭоуп, иаҭа абыржәы амашьына ҿыцгьы ҳауит, ҳминистр раҟантәи ҳахиоуп. Аҟәа ақалақь аҿы иҳамоуп ҩ-участк, ара атурбаза и Колос араион убра иҳамоуп, Ԥсҳәы Аҟәа араион аҿгьы убрагьы иҳамоуп апост, уаҵәҟьа есымша ԥшьҩык ауаа аус руеит, есыҽны уа иҟоуп. Егьыс аҷкәынцәа аус руеит, ргәабзиарагьы маншәалоуп, аӡәык-ҩыџьак ичмазаҩыз, урҭгьы ачымазара рыхганы аусура ихынҳәхьеит, макьана ибзианы ҳааиуеит. Афицерцәа нас аҵара Урыстәыла иҵаны, хәышықәса аҵара ҵаны иалгаз рацәаҩуп. Есышықәса аӡәаӡәа ҳзацлоит, ҩыџьа ҳзацлоит. Москва иреиҳаӡоу абылрацәыхьчаратә ҟәша аҵараиурҭаҿы иалган иааз афицерцәа ыҟоуп. Егьырҭ спасательцәа роума, амцарцәацәа роума, есышықәса Урыстәылаҟа идәықәырҵоит аминистрра, уаагьы аҽазыҟаҵарақәа, арахь Урыстәылантәи иааны, ара иддырбоит, еидҳарбоит. Егьыс амцарцәаҩцәа ара ҳара иазыҟаҳҵоит, рхымҩаԥгашьа зегьы ҳманшәалан ҳааиуеит. Амцарцәаҩ изанааҭ аҿы ихадараны иҟоу арбану, насгьы иарбан ҟазшьоу имазар акәу? Амцарцәаҩ зегь раԥхьаӡа иргыланы иара илшаран иҟоу ҳара ҳзын ауаҩы иԥсҭазаара аиқәырхара, ауаҩы ашәарҭара данҭаргыло, ирласны инеины, иара ицхрааны иԥсҭазаара аиқәырхара. Нас иара анаҩс имоу, нас иҩны, иҩнагылоума, егьиума, убригьы аиқәырхара. Аха зегь раԥхьаӡа иргылан амцарцәаҩ иара дымшәозароуп, игәыӷәӷәазароуп, дызҿу иус ииашаны имҩаԥигароуп. Амцарцәарагьы иара ус имариаӡам, ииашаны уазныҟәароуп. Шаҟа шықәса ҵуеи шәара ара аус жәуеижьҭеи, насгьы изалышәхи ари азанааҭ? 14 шықәса сырҭоуп аус зуеижьҭеи, иансыдыргала исгәаԥхеит, саанхеит, Урыстәылагьы нас аҵара сҭан, салган, саан, иахьанӡа аус зуеит, егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы аус сухьеит, иахьа нас абра сахьаау аҭыԥ аҿы. Сгәы иахәаны аколлектив бзианы ҳаҟоуп, 100-ааҩык рҟынӡа Аҟәа ақалақь абылрацәыхьчара аҟәша аҿы аус руеит, ҳахылаԥшуеит, ара иҳамоуп иара апропаганда ҟазҵо, иахылаԥшуа, игәазҭо, аиқәырхацәа, амедеҳәшьцәа, адиспетчер, аканаалак аҭак ҟазҵо, убри зегьы абас еиҿкаауп ҳусура. Иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, шәнапы злаку аус аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа. Аԥҵара 16 рзы аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» адиректор хада Михаил Лагәуа имҩаԥигеит ҳтәыла араионқәа рҿы аус зуа Амшын Еиқәа афымцамчи афымца аҭиреи рыҟәшақәа реиҳабацәа злахәыз инеиҵыху аилатәара. Михаил Лагәуа аиԥылара иалахәыз ҵас ириҭеит ҩымчыбжьа ирылагӡаны досу ирыҵанакуа араионқәа рҿы афымца лашара ахархәара иагдырхарц амаининг азы амыругақәа раҿыхрала. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи иаадырԥшуеит еиуеиԥшым ахыбрақәа рҿы амаининг фермақәа русуразы изакәанымкәа рхы иадырхәо афымцамч. «Амшын Еиқәа афымцамч» апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, аԥҵарамза 16 рзы имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан иаҿыхын изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәоз амаининг фермақәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Атема иацҵо, Аԥсны афымцамч аҭагылазаашьеи апроблемақәеи ирылацәажәеит ахаша имҩаԥысыз апарламент зыӡырҩрақәа рҿы. Урҭ ирылахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, «Амшын Еиқәа афымцамч» адиректор хада Михаил Лагәуа, аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гәрам Инаԥшьба, иара убасгьы ари аилацәажәара ихы алаирхәеит «Амшын Еиқәа афымцамч» ԥасатәи адиректор хада Аслан Басариа. Апарламент зыӡырҩрақәа цон х-сааҭк рҟынӡа. Адепутатцәа реиҳараҩык ргәаанагарала, иахьа атәыла афымцамч акризис зхылҿиаауа амаининг фермақәа роуп. Уи иалҵшәахеит идырцәо алашарагьы. Убри аан Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа рҟынтәи амаинингқәа русура аҳәаа ақәҵатәуп ҳәа згәы иаанагогьы ыҟоуп. Уи ҳтәыла абиуџьет аизҳара алнаршоит ҳәа азыԥхьаӡаны. Апарламент зыӡырҩрақәа ирылҵшәаны иӡбан иаарласны амаининг фермақәа русура аҳәаа ақәызҵо адокумент аиқәыршәара, уи анаҩстәи аилатәараҿы адепутатцәа абжьыҭаразы рыдгалара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит акоронавирустә инфекциа ареспубликаҿы аламырҵәаразы Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи асоциалтә-економикатә зҵаатәқәа рзы аусеицураз аиҳабыра абжьаратә комиссиа аҵхантәаҩцәа ирыдыркылаз аӡбамҭала. Уи аԥҵарамза 9 рзы рнапы аҵарҩхьан аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Марат Хусулинии. Аиҳабыра абжьаратә усеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәырӷәӷәан аусмҩаԥгатәқәа рсиа, иалкаан урҭ аусмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы аҭакԥхықәра здыз иԥхьаӡан ахарџь. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа аҵхантәаҩцәа рыӡбамҭала, ари аус аԥара азоужьхоит 2020 шықәса рзтәи Урыстәылатәи афинанстә цхыраара аҟынтә ахархәара змам аԥарақәа 152 миллион мааҭ инареиҳаны. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит аҳаиртә транспорт азы афедералтә маҵзура анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Олег Старчевои напхгара зиҭоз аделегациа. Урҭ Аԥсныҟа раара хықәкыс иамоуп Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза акапиталтә ремонт азы анаҩстәи русурақәа рымҩаԥгареи атехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаареи. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аусура ахацыркра азҵаара аҳәынҭқарраҿы иқәгылоу ауснагӡатә хадақәа ишырхыԥхьаӡало. Ҳтәыла аимиџ ашьҭыхраҿы аҭыԥ ду шааннакыло азгәеиҭеит. Аслан Бжьаниа игәаанагарала, Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза ахархәара акыр аперспективақәа амоуп. Ари апроблема аӡбараҿы шәара шәыцхыраареи иҟашәҵо адгалареи ҳақәгәыӷуеит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада аиԥылараҿы. Иара убас иациҵеит ари аекономикатә хырхарҭа аасҭагьы иполитикатә проектны ишыҟоу. Мы очень рассчитываем на то, что, опираясь на вашу поддержку, на вашу помощь, эту проблему решить. Для нас это очень важно. И через Россию в мир. Воздушное окно. И это возможно реализовать только с вашей помощью. Да, конечно, необходимо будет в этом аэропорту в старые добрые времена. Я, как никто другой, знаю, какие объёмы перевозок существовали в этом аэропорту, потому что я здесь прожил 5 лет, вырос, мой отец здесь работал, летал пилотом. Поэтому для меня этот проект тоже очень важен. Абҵара 13 рзы Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәараҿы изхәаԥшуаз, еицҿакны рыбжьгьы зырҭаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳҭнықалақь ахадара аҿаԥхьа иҟоу апарк Ефрем Ешба ихьӡ ахҵареи Аиааиреи, Арӡынбеи, Воронов Идбари рымҩадуқәа реихҵәарҭақәа рҿы иҟоу апарк Тарас Мирон-иԥа Шамба ихьӡ ахҵареи. Ҳуаажәлар рыбжьара арезонанс цәырызгаз азҵаарақәа ируакхеит зыӡбахә ҳамоу апаркқәа руак, хаҭала Тарас Шамба ихьӡ зхырҵаз, шықәсқәак раԥхьа Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ ахьахҵаз инамаданы. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа зыхҟьаз, насгьы ари азҵаара аҭыԥ ақәҵашьас иамоу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Тарас Шамба иԥсҭазаара даналҵ, иара ихьӡ апарк ахҵаразы ауаажәларра рхаҭарнакцәа Аҟәа ақалақь ахада рахь ааԥхьара ҟарҵеит. Аҳҭнықалақь ахада ашәҟәы ишьҭит ақалақьтә еизара адепутатцәа ахәаԥшырц азы. Дара аилатәараҿы еицҿакны рыбжьы рҭиит Аиааиреи Арӡынбеи, Воронови Дбари рымҩадуқәа рҳәааҿы иҟоу апарк Тарас Шамба ихьӡ ахҵаразы. Аха анаҩс излеилкаахаз ала, уи апарк 2014 шықәса рзы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ ахҵан, аха ашәҟәы иҭагалаӡамызт. Ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа ақалақь адепутатцәа аҵыхәтәантәи реилатәараҿы ирыдыркылеит ақәҵара, Аҟәа ақалақь апаркқәа ҩба рыхьӡ ахызарц, Ефрем Ешбеи Тарас Шамбеи. Аха анаҩс ҳақәшәеит еилымкаарак, ишеилаҳкааз ала, 2014 шықәса рзы Аҟәатәи ақалақь адепутатцәа ирыдыркылахьан уаанӡа Орџьоникиӡе ихьӡ зхыз апарк Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ ахызарц. Уи ҟаҵан Гьаргь Ӡиӡариа 100 шықәса ихыҵра иазкны. Аха анаҩс ари ақәҵара аларҵәара моуӡеит, инагӡаӡамызт, уи аҭагара иахәҭан аҳәынҭқарратә ашәҟәыԥҵа. Ауааԥсыра сказка ҳәа изышьҭоу апарк акәша-мыкәша ишьақәгылаз аҭагылазаашьа арҽеиразы уажәшьҭа аӡбамҭақәа руак аԥыхтәуп ҳәа азгәарҭоит адепутатцәа. Исҳәарц сҭахуп, ари аҩыза ашәҟәы анаҳзааи, Аҟәа ақалақь ахадара ҳразҵааит. Ирҳәеит, ари аҭыԥ уаҳа ахьӡ шамам, уи азыҳәан адепутатцәа зегьы еиҿакны ари азҵаара азыҳәан рыбжьы рҭиит. Исҳәарц сҭахуп, аӡәгьы игәы нҳархарц ҳҭахӡамызт, ҳагьашьҭаӡамызт. Уажәы ҵас иҳамоу, иаҳа ииашоу амҩа азалхны ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара. Макьана ҳахшыҩқәа еилаҵаны, аиҳабацәа ҳразҵааны, ма уаанӡатәи ақәҵара ирыдыркылахьаз аанкылатәуп, ма уажәы иҳадаҳкылаз аанаҳкылоит. Убасгьы адепутатцәа ирҳәеит ари апарк Иури Воронов ихьӡ ахуп ҳәа асоциалтә даҟьақәа рҿы ицәырҵыз аинформациа шиашам. Убри апарк уаанӡатәи Орџьоникиӡе, нас Воронов рҳәоит, аха исҳәар сҭахуп Воронов ихьӡ ахаангьы ишахымыз. Убри ҭҵааны иҳадаҳкылеит аҩыза ақәҵара. Адепутатцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ацәажәарақәа зхылҿиаауа апарк ахьӡеиԥш, зыхьӡқәа рыҭҵаара аҭаху апаркқәа аҳҭнықалақь аҿы имаҷӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала ихыркәшоуп уахатәи ҳдырраҭара. Иааиуа амчыбжь азы ахҭыс хадақәа шәеилдыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.